Bêste minsken, it hichtepunt fan dizze earste edysje fan Frysk Bloed. De award Het Gouden Zadel. Dy wurdt útrikt troch in strikt geheime sjuery en in fakkundige sjuery oan in artyst of in organisaasje dy't in protte betsjut hat of noch betsjutte sil foar de Friese muzyk yn de breedste sin fan it wurd. En dizze geheime sjuery hat earder fan de jûns, fan de middei eigentlik, al in oantal nominearden bekend makke. Te witten, Marius de Boer. Ja. De feriening Tsjoch. De stifting Aaipop. Iris Kroes. En de Kast. En dy binne hjir eins ek hast allegear oanwêzich op dizze earste edysje fan Frysk Bloed. En dan no oer nei de offisjele útrikking fan it Gouden Zadel 2012. En leave minsken, bêste minsken, it Gouden Zadel 2012 giet nei in artyst dy't dingen oars docht, orizjineel is, autentyk en in bron fan ynspiraasje foar in hiele protte minsken. Dy is sear suksesfol en bestiget mominteel de nasjonale hitlisten mei har of him muzyk. Ik lit it noch even yn it midden. Mar goed. Sy wie net allinne de voice fan Nederlân, mar foaral ientsje foar muzikaal Drachten. Unyk fanwege har talint foar sjongen yn kombinaasje mei it bespyljen fan in unyk ynstrumint, in bysûnder ynstrumint, nammentlik in harp. De winnaar fan de Gouden Zadel Award 2012 is Iris Kroes! Ik sei eh, Iris, gefelisitearre mei it, eh, it Gouden Zadel Award. It is in award, wy ha him yn 99 ha we him ek in kear útrikt oan eh, Wobbe van Seijen fan Universe. En uh, doe bist uh, safolle jier letter de winnaar fan de twadde. Ja, it is in sadel, it is in award. Ik, ik ha noch in bos blommen foar dy, mar dy bin ik yn de spanning ferjitten. Dy jou ik dy sa noch even. Uh, dy, dat, dat leit allegear klear foar dy. Minsken, Iris, it Gouden Zadel. Iris, uh, wolst noch in wurdsje dwaan of seist fan, uh, ik fyn it goed sa. Dat, wolst noch wat sizze? No. Ik fyn it hiel erch leuk dat ik hjir uh, as Fryske fertsjintwurdiger stean, want ik bin natuerlik uh, yn Fryslân wol in bytsje bekend. Mar yn Nederlân bin ik sels ek in bytsje bekend. Dêrom fyn ik it leuk dat ik dan de Fryske ynfloed kin oerbringe yn Nederlân. En ik hie uh, samen mei ús heit, trouwens, dy, uh, soe trouwens, dy stiet trouwens fan foar Tsjoch. Dus ik fyn it ek leuk dat dy ek nominearre wie. Hie ik mei ús heit hie ik in ferske makke foar Praat mar Frysk. En ik tink, miskien is dat wol leuk om dat even uh, foar jim te sjongen. Mar dan moatte jim eigentlik wol in bytsje meisjonge. Hy is hiel simpel. Dan set ik myn award even del. It is op de melody fan Let It Be fan, uh, fan de Beatles. Dus jim kenne it fêst wol. En uh, ik wol it graach even foar jim sjonge. Ik ha gjin begelieding, mar folgens my jout it hielendal neat. Want we gean gewoan mei syn allen even sjonge. Ja, sa giet dy wol, ja. Dat kloppet. We stean hjir yn ús Fryslân en we fiele ús thús yn heitelân. We hâlde fan pompeblêden, alle sân. Is it op 'e klaai of is it om de Fryske marren? We tinke en we prate yn ús eigen taal. Tink yn it Frysk, fiel yn it Frysk, brûk it Frysk elke dei. We moatte derfoar stean, dus sjong mar mei. Tink yn it Frysk, fiel yn it Frysk, brûk it Frysk elke dei. We moatte derfoar stean, dus sjong mar mei. Skûtsje sile keatse of dochs nei it fuotbal op it Fean. Sjong allegear it folksliet om by stil te stean. Lês it yn 'e krante of harkje nei de omrop. We fiele it allegearre, de Fryske taal is top. Tink yn it Frysk, fiel yn it Frysk, brûk it Frysk eltse dei. We moatte derfoar stean, dus sjong mar mei. Kinne jim allegear meisjonge? Tink yn it Frysk, fiel yn it Frysk, brûk it Frysk eltse dei. We moatte derfoar stean, dus sjong mar mei. Dank u wol. Iris, hartstikke bedankt datst hjir wiest en datst it sadel yn ûntfangst woe nimme. Minsken, Iris Kroes. Jou se noch in applaus. Dankjewol Iris. En wy gean mei dyn favorite nûmer gean we derôf. Giel, set him op. Dankjewol. Hjir yn ús Fryslân en we fiele ús thús yn heitelân. We hâlde fan pompeblêden, alle sân. Is it op 'e klaai of is it om de Fryske marren? We tinke en we prate yn ús eigen taal. Tink yn it Frysk, fiel yn it Frysk, brûk it Frysk eltse dei. We moatte derfoar stean, dus sjong mar mei. Tink yn it Frysk, fiel yn it Frysk, brûk it Frysk eltse dei. We moatte derfoar stean, dus sjong mar mei. Skûtsje sile keatse of dochs nei it fuotbal op it Fean. Sjong allegear it folksliet om by stil te stean. Lês it yn 'e krante of harkje nei de omrop. We fiele it allegearre, de Fryske taal is top. Tink yn it Frysk, fiel yn it Frysk, brûk it Frysk eltse dei. We moatte derfoar stean, dus sjong mar mei. Kinne jim allegear meisjonge? Tink yn it Frysk, fiel yn it Frysk, brûk it Frysk eltse dei. We moatte derfoar stean, dus sjong mar mei.